Karbi Anglong arat aphan BJP rat chari asong atum herekok ma, mate opposition party atum ta achethe kevangdun athai dolang ma? Karbi Anglong Autonomous Council along kachari lake non BJP sorkar aphrang ta ASDC lapen Congress rat chari asong atumsi KAAC along kachari pon paphrang. Bonta Central Government along Shri Narendra Modi BJP party pen kilik chepahai ponsi Prime Minister arpu ingni ponlo. Lason thotsi State Government along lethot sitame Doctor Himanta Biswa Sarma BJP party pen kilik chepahai ponsi Assam Chief Minister anghoi ingni ponlo. Lapen anparta Karbi Anglong District along sitame Doctor Tuliram Ronghang sitame BJP party pen kilik thurtunsi chepahai pon pen KAAC along CEM arpu khi pon. Ahok Karbi Anglong District along bangke long 26 constituency along sitame akaprek aparty atum asap ota achethe kevangdun longle ningkan 13 chole anta BJP rat chari asong atumsi haithor asonsi chemandet. Bonta halapu Karbi Anglong opposition kangtang kring-kring APHLC lapen Congress I atum sitame non MLA kilik ahut abangke kachepahaidunji aphan dode sangse pinsi arni kevang mei meeting kepado chimime pin asonsi thekpon longlo. Bonta lapu BJP rat chari asong atum sitame arni kevang pachibin me pin pen mass joining mate armung chepa-ok ilong a constituency along phong pho phong throk ansose armung chepa-ok amei dengpon etlo. Lasi BJP party atum alongtin constituency along arni kevang mass joining amei kepadoponver pen le mathadam pulote Karbi Anglong arlo abangke opposition party atum abangke achethe anta kevangdun longji aphan cheterok asonsi chemandet tahai. Lasi ahokpet tong Karbi Anglong arat atum BJP along kachepa-okdun ma, mate tangka pharo pho pharo-ok ajoine lo ma, lake ilitum apor le chonghongdun lonang. News Report, Tribal News.